ฮะซันซิโร่คืออะไรคะสนามฟุตบอลนะฮะของใครคะอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานนะฮะทำไมต้องแยกสนามกันด้วยอะไรนะงบน้อยอินเกรโซถ้าสนุกไหมถ้าสนุกเลยเหรอประมาณ3 กิโลละเหรอโดนหลอกมาอีกละคิกประตู1ประตู2อินเกรโซอินเกรโซดูสิทุกคนเซ็งละเดินกลับกันหมดละเหรอเนี่ยเหรอใช่กลุ่มนี้แหละแฟนบอลแฟนบอลกลุ่มแฟนบอลร้องเพลงยิ่งใหญ่ไหมอะใหญ่ลูกใหญ่กว่าเวมบลีย์อีกมันอยู่ไกลไงเป็นปูนไงมันไม่ได้ทำสวยๆไงเก่าแล้วล่ะคงเก่าแล้วล่ะเกรสโซเดินมา1 รอบสนามบอลนี้ไม่ค่อยฉลาดนะไม่ค่อยสร้าง Public Transportation อะไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วเส้นทางนั้นเหมือนจะเหมาะกว่าไงมีค่อนข้างชัวร์มากตีเสายักษ์เลยเนี่ยปยัสเรแองเจโลโมรติฮะคงคล้ายๆกันหมดอ่ะด้านนี้น่าจะด้านหน้ามากกว่าหน้าแล้วหรอไม่อะไรบ้างอ่ะคิดว่ามันต้องมีบ้างแกปรากฏว่าเราอยู่ขอบเมื่อกี้แล้วเราเลี้ยวมาวิ่งออกไป1 รอบหายต้องมีป้ายเลยก็ได้ราชมังเหมือนราชมังไหมพี่ใส่เคยไปปะเคยไปราชมังไปบ่อยมากอะไปดูคอนเสิร์ตอ๋อไม่ค่อยไหวเลยสงสัยจะไม่มีทางเข้ามีธงอยู่ข้างหน้าเราก็ถอยห่างๆออกไปหน่อยนึงแล้วก็ถ่ายรูปอะไรนะไม่รู้นะก็ไม่สวยเท่าแล้วโอเคย้อนแสงนะเดินย้อนแสงตลอดทางเลยรับแดดไงให้อบอุ่นใหญ่อะถ้าฝั่งโน้นน่าจะเป็นด้านหน้ามากกว่าใช่ไหมเขาไปที่ประตู1-2ข้างหน้าเนี่ยค่ะเข้าใจระวังรถนะเห็นแล้วอะไรนะมันข้างหน้าเนี่ยก็เนี่ยรถเข้าข้างหน้าเนี่ยตรงสุดขอบน่ะรถรางเช็คอินต้องออกห่างๆหน่อยอ่ะจะได้ถ่ายง่ายๆคือเขาเข้าไปกันเหรอเข้าได้ปะถ่ายนี้ก่อนว่าถึงไม่ได้ถ่ายโอเคยินว่าอะไรถ่าย
เข้ากันได้ไหมเนี่ยถึงแล้วใหญ่จริงจ้าข้างหน้าเนี่ยรถรางเกือบแล้วลุงยังไม่หมดเข้าไปไหนกันแล้วกลับแล้วไม่พายยังไม่สุดเลยอะ ไม่ต้องสุดก็ได้นะ เอาไงจะไอ้นี่ทำไม ก็ติดเสาติดอ่ะ ให้ปลาไหลติดเสาก็ได้แต่ให้มันเต็มไง ไปละ เขาก็ทำไว้ให้เดินถ่ายรูปไงเนี่ยเขาเข้าไปแล้วเดี๋ยวกดถ่ายรูปได้เลยนะกดชัตเตอร์ธรรมดาหนึ่งสองสามอีกรูปปะหนึ่งสองสาม สนุกมากเลย สนุกเหรอ สนุกมากเลย เอาใหม่สิเอาใหม่สิ อะไรนะ ขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามครึ่งตัวขอครึ่งตัวหนึ่งสองสาม สนุกมากมายอยู่นะไปกันหมดแล้วไม่มีใครรอใครเลยไม่มีใครรอใครทั้งสิ้นเลยสนามก็เรียบเป็นยังไงเนาะไม่มีการตกแต่งไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเลยมาเพื่อดูฟุตบอลอย่างเดียวจริงๆเมกาสตอร์นี่ก็ไม่มีเลยอ่ะดิอ่ะเข้าไปเลยหนึ่งสองเข้ามาใกล้ๆหน่อยเข้ามาใกล้ๆเยอะๆเลยเยอะเลยเยอะเลยหนึ่งสองช่ำเข้ามาอีกไหมเจ๊จ้ำเลยเขาอาจจะให้เราตามไปทัวร์สุดท้ายยังทันอะไรเงี้ยอาจจะได้ดูมิวเซียมก็ได้นะอ๋อนี่ไงปูย่าอยู่พอดีเลยอะ ถ่ายอยู่ปะ ถ่ายอยู่ Okay upstairs โอเค thank you อ๋อ There is a horse track for the horse races, and that building is so close to the stadium that we don't have the space to build up the towers to sustain the third level. For this reason, the stadium will be incomplete, so like that, correct. But it's still, anyway, the biggest stadium in Italy, with a total capacity of 80,000 people, more or less. Okay? So, is everything clear so far? Yes. Yeah.
Do you have any questions? Okay, so now, as I promised, you can take pictures, but please stay in the red area. Don't go downstairs or to the other sectors. And then I will show you the changing room for the ACV. Okay? So now you're free. Pictures time. Hi, guys. Hi. You're a bit late. I just explained you something. Just this. Okay. In the green sector, the second green level is for Inter supporters. The second blue level is for AC Milan supporters. Red and orange one are neutral. Okay. Oh, okay. Then I talk about the prices. Those sector, the first red level is the most expensive. 150 euros for one Italian league match. 300 euros for one Champions League match. Oh. Yes. Second level is between 30 and 60 euros. And the third one between 13 and 20 euros. The grey area is just for VIPs and sponsors and authorities, and the press stay at the second level. The name is San Siro because in the past here there was a church dedicated to this saint that gave the name to the entire area where the stadium was built. But in 1980 the stadium changed its name in Giuseppe Meazza in honor of one of the most important players of Italy. So we said that Inter supporters call the stadium Giuseppe Meazza and AC fans keep calling it San Siro. But the official name is Giuseppe Meazza and San Siro. The field, they are fixing the field for the match on Saturday and is 105 per 68 meters. Inside the grass is natural, outside is synthetic. Natural grass must be changed really often, 6-7 times in 1 year, and every change costs about 150 to 200,000 euros. Okay? As you can see in the orange area, we missed the third level. We have just 2 levels. Actually, they wanted to build up also the third one, but it's not possible because behind the orange area there is another building, an horse track, the hippodrome. And we don't have the space to build up the tower to sustain the third level. So the stadium will be incomplete forever, but it's still anyway the biggest in Italy with a capacity of 80,000. Okay. So now you have a couple of minutes for the pictures and then the changing rooms. Okay? Thank you. Welcome. แพงจังเลยอ่ะตัวแพงเนาะ เนาะแพงกว่าแมนยูเยอะเลยไม่แต่นี่มันแถวหน้าสุดใช่ไง นี่เราได้มานั่งแถวหน้าเลยพี่130 ปอนด์130 ยูโรเลย แชมเปี้ยนลีกนัดละ300เนี่ยนี่ไงนี่ไงห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งที่นั่งอะไรตึ๊ดอะไรต้องดูเสาอะ สปอนเซอร์เสาใช่ไหมอ่ะ ช้าจังโดนทิ้งไหมเขาจะว่าไหมจะโดนว่าอีกก็ยังดีที่ทันเนาะก็ยังคุ้มคันอยู่ ฉี่เลยถูกไหม Now, don't worry for the pictures in this area because later we come back here, okay? Now just for me. อย่าเพิ่งรีบถ่าย รู้เขารู้นิสัยแต่คนไทย เป็นหัวดำๆปุ๊บใช่ไหม สนามสุดที่เคยใกล้มาเลยอ่ะ ห้องพยาบาล Before we go to the changing room, we stop in another area. I have a couple of things to explain to you, and then of course you can take pictures as usual. You know that I keep my promises now. Okay, wait for me in front of the sponsors. ไปนะอ๋อ นี่ที่ยืนแถลงข่าวตอนจบแมตช์มันจะเป็นตัววิ่งด้วย เวลาดู
แล้วปวดตาลายเพราะว่ามันวิ่งมาตลอดเวลา Good. Kiss me. Okay. post match So, this is the interview area after the matches. Usually they put the sponsors of the teams all around here, so every week they have to change them because the fans is going to play at home. Here is Siro. Those, for example, are AC Milan sponsors because this Saturday AC Milan is going to play here in the stadium. But here we have also the changing rooms area, because in this corridor we have 3 changing rooms. The first one is the grey door at the end of the corridor on the left. That is the away team changing room. It's just for visitors. But it's always closed, I'm sorry, it's never possible to visit it. But don't worry because it's not interesting. Instead, in this corridor here, I will show you later inter and AC changing rooms. But in the past, here the things were a bit different. Because we had just one changing room, the one that today is for visitors, that AC Milan and Inter used together. Of course, was divided in 2 different parts inside, separated, because they used to train here at least a couple of days before the matches. And for this reason, they also decided to create a gym in this corridor on my left. But what happened? That in 2004, they decided to train always outside the stadium to don't spoil too much the field, the grass. So AC Milan training place is always in Milanello, close to Varese, Milano Malpensa Airport. Inter training place is in Appiano Gentile, close to the Como Lake, 40-45 minutes far away from here. For this reason, they decided to eliminate the gym, because at that point it was totally useless, and instead create these 2 changing rooms that they have the same dimensions, but inside are totally different. They are personalized for the 2 teams. And then I show you. And this door on my right is the door of the tunnel that the players use to reach from this area directly in the middle of the field. After I show you where the tunnel ends, but just from outside because we can't enter, and I will give you much more information about it. Instead, so far everything is good? Yep. Yes. You can take pictures with the sponsors, couple of minutes. แค่เนี้ย ถ่ายอีกรอบนะ นั่นในนี้ พี่แดนถ่ายนิดทีอะไรที่มันค่อยดี ข้างในดูข้างใน interchanging room Do you prefer Inter or AC? Inter Inter? Yeah. Where are you from? Thailand Thailand. มันมืดแต่หรือ ได้ไหมไม่ใช่ 1 2 ชาเมดิกชาห้องมัสซาจนักเตะโบราณไม่รู้จักครับเก่าเกิน โอเคค่ะ เกิดไม่ทันครับอ๋อ ห้องนี้สวย ห้องเปลี่ยนเสื้อแต่เขาไม่แขวนเสื้อไว้เลยอะ ดูไม่ เขาไม่แขวนเสื้อไว้เลยอะให้มันไม่ใช่เก่าขนาดนั้นไงก็มันแค่เปลี่ยนเสื้อเฉยๆไง อันนี้ต้องมีแบบแบรนด์ซิสเตอร์ น่าจะแขวนเสื้อเนาะปกติเขาควรจะแขวนเสื้อไว้ดูธรรมดาไปเลยเนาะ เปิดตู้ได้ไหมอะ ก็ว่าขอระเกะระกาตรงเนี้ยหรอ อ๋อนี่เบอร์เลยนะดูเห็นชื่อปะ ไม่ชื่อทีม อ๋อชื่อแชมป์กี่สมัย Oh yes, those that are picturing too are all the Italian leagues that Inter won in his history, 18. We call them Scudetto. Scudetto. That means little shield because of the shape. Every 10 Scudettos, a team gets a star on the t-shirt. And at the moment, AC Milan and Inter are even, 18 Scudettos each. So it will be a fight till the end of the championship. No, 20, okay. 27, formally, exactly. Otherwise 29, but two they took it off. One they gave to Inter. เวนตุด You know. อย่าเวนตุด พี่เด่นแปลงหน่อยแต่อยากดูไอ้นี่ อ๋อโล่นี่คือตำแหน่งแชมป์ 18 สมัย ของเอ็นเตอร์ไม่ได้วันนี้ห้องเอ็นเตอร์ไม่ได้ ห้องที่เจอ What? ลง You have your own stadium now. Go there. จะนั่งหรืออะไรคะ เอาให้เป็นคนเยอะๆได้ไหม ต่อ อ๋อ ให้ยืนบังได้ อ๋อ ขยับแล้วรอพี่เด่นให้
ให้พี่เด่นดีกว่า ฮะมันต้องถ่ายแต่แนวนอนอ่ะมันไม่สวยอ่ะเนี่ย โอเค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  Okay, wait for me inside. I have to explain something. แต่บรรยากาศคนละแบบ Yeah, don't worry. Sorry. You still have time. Don't worry. เฉยๆอ่ะหรือว่า เดี๋ยวคนจะหยุดถ่ายวิดีโออ่ะ ฮะ แล้วก็ถ่ายเป็นรูปแทนถ่ายแนวตั้งอ่ะพี่ รถโซเนรี่แดงด โซ่แดงใช่ไหม ำเหมือนกางเกงในรถโซ่อะถ้าอินเตอร์เป็นรัสซูราเพราะว่างูใหญ่ โอ้ยเก้าอี้ให้โซ่ไปเยอะเลยนะพี่เด็กเป็นทีวี ฝั่งนี้แม่งลงทุนมาเยอะเลยว่ะโกงว่ะนั่งดิฝั่งนี้แม่งลงทุนมาเยอะเลยว่ะ ทำไมอ่ะเขามีตังค์เยอะเหรอ ไปนะขายไปแล้วถ่ายไปแล้ว Okay, kiss you. Not explain. Okay, also here, I need just a couple of minutes of your attention. I don't know if you have noticed that these two changing rooms are a bit different. Why? Because they reflect the styles of the two teams. Inter has just one big bench without specific seats for the players, without the tables in the middle, without the television, because that is Inter style, simple and basic, okay? This instead is AC Milan style, or better, I don't know if you know him, Silvio Berlusconi style. Silvio Berlusconi. The president of AC Milan, the owner of AC Milan. He decided that here each player deserved his own seat, his own space. And all those televisions up here are used just to write the name and the number with the picture of the player seat under. And now I'm going to tell you who is sit where usually. And we start from here. No, you can say don't worry. This is the most important chair in the changing room because this was Paolo Maldini's chair, the former captain of AC Milan. He doesn't play anymore, now it's Ambros in his chair, but it's still in honor of Maldini because it's a kind of legend for all the supporters. Instead, from here we have Aquilani, this was Gattuso, now El Shaarawy, Ibrahimovic, Mexes, Filippo Inzaghi, Nesta, Maldini, Ambrosini, Nocerino, Van Bommel, Antonini, Amate, Boateng, Seedorf, Robinho, Pato. This was Ronaldinho, now it's Thiago Silva, Amelia and Abbiati, the goalkeepers. One more, 1, 2, 3, 4. This in the past was also Kakasit. And the number 4 to the other side, 1, 2, 3, 4. Baresi. Lucky you. Because actually, Baresi. this is especially for the ladies, because this was David Beckham singing. So ladies, don't fight. Don't fight. Okay, couple of minutes for the pictures and then I will show you the mixed zone, okay? What about Baresi? No, it's too old because this was built in... Oh, later on, right? Yes, Yeah. sorry. ฮะอ๋อถามว่าแต่ก่อนบาริซี่นั่งไหน แต่ว่าบาริซี่เลิกเล่นก่อนที่จะเปลี่ยนมีสนาม They sit here, but I don't know. You're from Holland? No? Ah, okay. โอ้แล้วซีดอฟอยู่ไหน เล่นอยู่เหรอ What about ซีดอฟยังเล่นอยู่ What about current ซีดอฟ Clarence Seedorf, the number 5th. อ๋อ from the right Yes. โอเค Yes. Okay, good. You ready? Let's go visit now the mixed zone. ฮะ middle zone มาดูกันมิวเซียมเนาะมิวเซียมโซนวะฟังผิดแต่มิวเซียมโซน
มันก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะมันต้องเข้ามาหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้ถ้วยแล้วก็สนามไปแล้วแล้วก็หมดละส่วนใหญ่ Wait for me here in the corridor, please. ก็โล่งๆเนาะสนาม ต้องเข้าคนละทางไม่ให้เจอกันใช่ป่ะ อะไร เพราะว่า He ต้องทำ scored ไม่ให้ the second match that he played. He scored. Yes, against Udinese. Yes. Saw them. I saw them. Oh, okay. I'm a big fan. Of both. Yes. It's not possible. Inter and AC Milan. Yes. Because of my mother with the AC Milan. My mother loves AC. Paolo Maldini. Paolo Maldini. Ah, okay. I can understand. I can. Big love. A lot of women fell in love with him. Why? Beautiful. พอดีนี้ But it was a great player. And the last เขา one. รีไทายเบอร์3ของมอริดี้ให้กับครอบครั No ว one sit inside. I hope for you because this is the last tour. Yeah, until tomorrow. Anyway, it's comfortable there, so. Okay. This way. Loro così da Berlusconi. Okay. Spread. Okay. So, if you remember before, I showed you the interview area after the matches. This corridor instead is the interview area before the matches. Also called also called mixed zone, just because here we can meet players and journalists mixed together. The players came out from a wide door at the end of this corridor and make here the interviews, also here with some differences. Because when Inter plays at home, here in San Siro, the interviews take place on this side of the corridor with Inter sponsors, and now they're turned to the other side. When AC Milan plays at home, the interviews take place to the other side of the corridor with AC Milan sponsors, because there's always be divided, separated. And on the derby. When there is the derby, good question, is the most important match here in the city, AC Milan against Inter. They keep the colors and the sponsors of the team that for that match plays at home. Okay, the other team must act as a host team. Okay, as we have 2 derbies in one season, is 1 each, depending on the calendar. Okay. Instead, the room close to us, after we pass through together, is called executive room. That usually is totally empty, as now. But before the matches, it's turned into a really elegant and exclusive restaurant room, buffet room, to eat and drink something before the matches, but it's just for VIPs, authorities, and few supporters with a special bracelet on them. Also there, when AC Milan plays at home, all that room is decorated in red and black with AC Milan sponsors. When Inter plays at home, everything is blue and black with Inter sponsors, the colors of the teams. Because also that room, as the rest of the stadium, must be every time personalized for the 2 teams. Okay? Questions so far? No? Okay, so now you can take a few pictures if you want. And then we go to our last stop. ไม่น่ามาเลยดูสปอนเซอร์อินเตอร์มีน้อยมีแค่พิเรลี่กับไนกี้แค่นี้เองเนี่ยพิเรลี่แต่นะ อินเตอร์ไม่ค่อยรวย รวยแต่ว่าสปอนเซอร์ไม่ต้องการเยอะเหมือนแนวเอซิเวลาเนี่ย แต่ออกเป็นการค้ามาก เพราะบารุสโคนี่เป็นอย่างเงี้ยบารุสโคนี่เป็นคนอย่างงี้ Yes, now yes. We have no table. Forest we have a hit. เด่นอยู่นะ นี่ถึงล่าสุด เอาแล้วจิ๊บจะวิ่งเข้ามาไหนอ่ะใช่จิ๊บอยู่ตรง ก็โอเคมันเหมือนกันแหละจริงๆแล้วไปเดียวกัน ๆสปอนเซอร์มีเป็นล้านเลยอ่ะ อินเตอร์ใช้แค่2เจ้าพอไนกี้กับพิเรลี่ มันไม่เห็นของไนกี้เอ้ยมันไม่เห็นของ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ด้านหลัง อินเตอร์ เขาหมุนไปอีกด้านหนึ่ง เขาไม่โชว์เหรอ ไม่พอดีเขาจัดไว้สำหรับวันเสาร์นี้เป็นแมตช์ของเอซิเวลานมันก็เลยต้องพับอีกด้านหนึ่งพิเรลี่เคยเนี่ย
พิเรลลี่ยางรถยนต์เริ่มมืดละ Yes, benches, these, those inside here in the press room, changing room, everything. Yes, everything. VIP ปะ ใช่ใช่ And when we have the Champions League, just the Champions League sponsors. Heineken and yeah. Exactly. So Coca-Cola must be covered with the black sheets. Yes. yeah. อ๋อ Okay. So this corridor is called Parapet. It's a really off-limits area because, as you can see, we are really close to the field, to the pitch. Here we can see just the players, they don't play, their families, their friends, just few selected people. But here I can show you also the entrance of the players into the field, because this, in front of us, is the tunnel that the players used to reach from the changing rooms area, the door that I showed before, directly the middle of the field. They go out from this white banded tunnel in the middle. And then they reach their benches. Right in front of us, we have the bench for AC Milan and Inter, the bench for the team that plays at home. To the other side, we have the bench for the visitors, for the waiting. But this tunnel actually was built just 7 years ago, in 2005, for safety reasons. Because before the players reach the field, use the cielo door on the corner down there, there was another tunnel there. But that area was too close to the supporters that sometimes can be a bit dangerous. For this reason, the stadium decided to create this tunnel here that connects directly the changing rooms with the middle of the field without any direct contact between players and supporters. And also because it's better to see the players came out from the center of the field instead of from a small corner far away from most of the supporters. So it's also for an aesthetic reason. Okay. Questions so far? Everything was good? Okay. Okay, last couple of minutes for the pictures and then I take you back to the museum. Okay? Good.ชื่อดาร์บี้แมตช์ของที่นี่ก็ชื่อเท่นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอะไรมาดอนน่านั้นเป็นแบบว่าเทพีของเมืองนี้ก็เลยตั้งชื่อเมืองว่าชื่อดาร์บี้ว่าดาร์บี้มาดอนนีน่า เอาฝาทิ้งไหมจะได้คว้างแล้วไม่เจ็บ لازم نتكلم وقال هذول تعالوا اي الواد ابن الكلب ده ما يدفع اي حاجه ส่วนใหญ่มันคว้างเหรียญมากกว่าละกับไฟแช็กอะที่มันชอบคว้างไม่ไปมิวเซียมไปมิวเซียมเขาบอก last stop มิวเซียมไปดูถ้วยแชมป์ก็เนื่องจากว่า2ทีมนี้คว้ากันครบทุกถ้วยแล้วก็ได้เห็นทุกถ้วยในที่มีในวันลีกและวันยุโรปอะ ที่ผัดกันเป็นแชมป์เท่ากันเลยเหรอ นะก็ถ้าจริงๆก็เขาก็นับอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดนับละเอียดจริงๆ AC ก็เยอะกว่า ที่ลีกที่เนี่ยก็คือผัดกันอยู่2ทีมเนี้ยเหรอ ไม่ใช่จะเป็นตุ๊ดแรงสุด อ๋อใช่ไหมที่โรงเริ่มจะเป็นแฟนแชมป์ฟุตบอลแล้ว เมื่อกี้ฝากเขาบอกไง Okay. 27 So now the tour is over. If you want, you can go back to the museum. In the museum, you can take pictures, but no videos. But please, you have just 10 minutes because we are closing. Okay. If you need toilets are in this corridor after the stairs on the left, door 11 upstairs. And if you want to buy something, we have the official fan shop of AC Milan and Inter at the end of this corridor on the left, the first door on the right. Thank you very much for your attention, guys. Have a nice day. Grazie. Thank you.